May buntag dong. Congratulations sa imong pag-graduate dong. Hinaut punta. Nga, malipayon ka bisan wala mi diha sa imong pagpaso. Salamat usab nila Pader nga nagsuporta pud nimo. O magamping ka sa imong pag-uli nak. Bye-bye. Love you. Hi dong. Congratulations dong. Sorry kayo ha, wag gyud makaana nimo diha. Goal kay mi dong nga naabot nimo na nga wala gyud bi maka-attend tungod sa kalisod. Proud kay mi nimo dong. Naabot ka ana karon. Unta makasabot ra ta namo. Lipay kay mi nga ni-graduate ka nga. Dili na ka mangharbis, dili na ka mamugas. Kay naa kay nahuman. Sa kaugalingon nimong paningkamot, naabot nimo na. Padayon sa imong pangandoy dong. Ayaw kalimot sa pag-ampo. I-guide ka permi ni Lord dun sa imong pangandoy sa imong kinabuhi. Naarami. Permi nga imong masampit. Bisan man kulang kay mi sa pag-abag nimo sa financial pero naami dong permi gaampo sa imong kalampusan. Labkay ka namo. Congrats. Magulat mi nimo diri po ni uli amping. Salamat pud kaayo ninyo dre. Labi na kang Bade Roxy nga nag-approach na ako nga nani. Mapa-feel na mo nimo nga proud kay mi nimo, lipay kay mi. Salamat po sa nagpaluyo sa imong kalampusan dong. Sa atong kapobriyo naabot nimo. Dili ko gusto nga masudong na ko ninyo ako mga manghod nga. Magian ninyo among nagian nga. Gabi kalisod mag-uma. Dako kay na akong kalipay nga naabot nimo na karon sa imong naabot. Taas pa imuhang. Taas pang pag-antos nimo. Sayod ko taas pa gyud imong lakbayon dong. Anton mahuman gyud nimo imong kalampusan. Kabalo ko maabot nimo na tungod sa imong kalig-on sa imong pagpaningkamot. Congrats. Mahal kay ka na ako dong. Congrats. Hi Del, good day. Congratulations Del. Proud kay mi sa imo ha, dili na mo ma-explain na mong gibati pagkita namo sa imong picture nga imong gisend. Blessed kay mi nga naka-graduate ka Del. Pinagi sa imong kaugaling pagpaningkamot. Salamat kay Del nga nakabot nimo imong pangandoy. God bless you. Amping dia Del. See you. Bye-bye. Hi Kuya Rodel, good morning. Congratulations niya kay nakagraduate ni ka bisan wala mi sa imong kilid and be safe sa pag-uli kuya. Bye-bye. I love you.